Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nawq-euq uqmov ngaq-anr bi jawrlar, uvlanr lar, huiqdui dui-eu nawq-euq baoq nae jeqzaq laer bawlar ngae nga. Miqyaer jawrgar zawle-awr jawrle, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, nawq Miqyaer pyeuf-eu nga. Miqyaer ngaq-anr kakhof le gar, ngar or-awr dawqluf-eu ma. Aqyawf-anr taef-aer ngar ghoe-eu ma. Aqyawf taef-aer ngaq-anr hawpir-awr kakhof naeqlaf-euq mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq logur mae. Aqcawq ngaq-anr guir maqdeuv ghaq nya-a. Yeqsur lafkhoer ngaq-euq saflar navma, nuima saflar nawq-anr taef-a naeq ma. Jeqzaq laer bawlar ngae nga. Miqyaer jawrgar zawle-awr jawrle, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, nawq Miqyaer pyeuf-eu nga. Jeqzaq laer bawlar ngae nga. Miqyaer jawrgar zawle-awr jawrle, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, Miqyaer-anr taef-aer ngar ghoe-eu ma. Aqyawf lafkhoer ngar noeqtmq khar za-eu ma. Aqyawf taef-aer ngaq-anr hawpir-awr kakhof naeqlaf-eu mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq logur mae. Aqcawq ngaq-anr guir maqdeuv ghaq nya-a. Ngaq-anr kakhof-eu jeq hawr-eu, ngaq-euq myavpyawq narmaer Miqyaer lafkhoer jav-eu mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq hawr-eu, ngaq-euq zifduq logur mae. Ngaq-euq tsawrhaq deuq-or, Miqyaer-anr aqmyanluf ghoe-awq. Nawmaf-euq shaqzanq dawqtawvluf aqyawf-anr dzawrnaeq-awq. Aqyawf-aq, aqdui-euq ghoeduq mae. Baoq aer-eu jeq-aq, aqyawf-euq ma laer Miqyaer aer gar, ngar ghawqmya pov yagaq haw-euq ma. Aqyawf-euq ghoer-eu gaq-eu jeq maqtsaevler laer aer gar, ngar yagaq haw-euq ma. Sanqpaq Miqyaer-or, tsawrhaq yawqghaq navluf yawqha nae kharmr kharshar taq-euq lof-aer, nawr lafsawq bifnaeq-awq. Yeqsur lafkhoer saqlaq navma, nuima saqlaq, nawq-anr taef-a naeq ma. Jeqzaq laer bawlar ngae nar, Miqyaer jawrgar zanqler-awr jawrler, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, nawq Miqyaer pyeuf-eu nga nya. Jeqzaq laer bawlar ngae nar, Miqyaer jawrgar zanqler-awr jawrler, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, nawq Miqyaer pyeuf-eu nga nya. Miqyaer ngaq-anr kakhof le gar, ngar or-awr dawqluf-eu ma. Aqyawf-anr taef-aer ngar ghoe-eu ma. Aqyawf taef-aer ngaq-anr hawpir-awr kakhof naeqlaf-euq mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq logur mae. Aqcawq ngaq-anr guir maqdeuv ghaq nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir maernmr deuq khawr-eu cawqdeuq, aqda aqma aqpiq aqbawr yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq-awr uqduq tanq ma. Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq khawr-eu nuisar bi of-eu guiqlanq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-eu khoertav keuvle luf-ur de. Iqnan khawf, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq Miqyaer-euq dawqkawq yagaq taef-a. Aerkhawf, nymq-mr maeqhu paw dawqdaq sanqbof lafkhoer tiqkhaeq dzawgeuf ma. Yawshuif yawdawr tsawrhaq yawqha nae mr-euq yawtsaq yawdawr jeq nae bi kakhof-awr, sarjax maqjawr-eu deuq yawqha-euq nuikhanr nae bi pafcuf-eu mae. Khaqyae-eu tsawrhaq shir ngae, aqyawf nae noeqtmq-eu jeq guirbyov jir-eu mae. Pyurshuir myawqganq-anr nuima huiq-eu jeq arsaq saqlar ngae yawf ngaef mae. Yawtsaq yawdawr deuq guv-eu gav-eu jeq-anr yadzeur-ir khawf, khaqyae-eu tsawrhaq deuq maqdzeur-ir nya-a. Miqyaer-anr maqghoe-eu tsawrhaq-euq khaqmae aqcawq-anr lavcawv nya khawf, yawtsaq yawdawr deuq-euq yaqsiq tsawrganr aqcawq-anr kakhof nya-eu mae. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq guiqlanq ya ngae, meuq meuq lan-aer laqkhaq caer-awr, khaqyae-eu tsawrhaq deuq shir ngae, laqkhaq caer-awr gur-eu mae. Yawshuif yawdawr deuq dawq ngaeqghae naeq ngae, meuq meuq lan-aer poeqdui dui ler-euq mae. Aerkhawf, khaqyae-eu tsawrhaq-euq khaqmae baqdanae meuq khoermeuq cawv-ir nya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq-anr ja bu ja doer-eu tsawrhaq gardanr maqtsoeq-a. Tsawrganr anr-eu tsawrhaq ciqcurni jawr-eu mae. Maeqboeq myaq-eu tsawrhaq yaftaq-eu jeq jadov-awr, ja doer-eu tsawrhaq maqja paq-aer ghae-eu jeq yaftaq nya-eu mae laer aer-eu mae. Dawqdaq heudeuq aqdui-anr taf mae. Aqdui Aqkaqyaq yawqghaq navluf-anr taf-eu Aqkaq-euq dawqdaq jav-eu lof-aer, Miqyaer-euq dawqkawq khawf, aqdui Aqkaqyaq yawqghaq navluf-euq daefzir lafkhoer bimuiq bidzaq lar, saflar daef-eu jeq biya nyani, iqnan aqdui daefluf-eu aryamq lafkhoer dzawgeuf paq-aer ghae-eu, narkhaq geuf paq-aer ghae-eu, narkhaq geuf-awr caw tae paq-aer ghae-eu dawqkawq jav mae. Teumirnae dzawgeuf-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui yawqghaq navluf maeqnan khawr-eu maeqhu paw yawqnan navluf daefle jawrlef-eu garkawv yawmuiq-aer sharnoeq hawsher. Ngar yawdaef daef-eu heu aqjeq-eu gharduq daef-eu nya. Aqjeq-anr gardanr coeqler-eu nya. Ngar yawnyir ngae nae tsawrkhav khavlar ngae keuvni heugar daef keuv laf-euq yawduq yawcir bawni aqjeq jav-eu nya laer sharnoeq hawsher. Aqyuif aqnyir deuq-or, Ngar yawhaiq-eu jeq mrmr-aer daefluf-eu nya laq. Maqngeur nar, yawmuiq jeq mrmr-aer daefluf-eu mir-a laq. Aqkar ngar shir nar, aqjeq-euq guiqlanq yaya-eu nya laer sharnoeq sher. Jarlif lafkhoer aer-eu, daef ngae nae maqdaef muiq-eu tsawrhaq shir-awr tiqjeq-iq guiqlanq maqya. Yawdoer jeq mr-eu tsawrhaq yawdoer shaqbymr yatawv mae. Yawmuiq jeq mr-eu tsawrhaq yawmuiq shaqbymr yatawv mae. Tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, yawqha nae kharmr kharshar taq-eu lof-aer yaya mae. Jan-eu tsawrhaq deuq-aq, jan-eu guiqlanq arpoeq, saflar zir nuisar of-eu lafkhoer bidaef ni bif-eu mae. Maqjan-eu tsawrhaq deuq-aq, doer-eu guiqlanq arpoeq-aq, shir-eu jeq mqmaq maqbyav yazir khaeq-eu khav-eu gar yadaq-eu jeq yaya-eu mae. Miqyaer-aq, maqjan-eu tsawrhaq-anr tiqjeq-iq maqjanr naeqni yawqngaef yawqkuq-aer-aq maqbi buq-ir-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui yawdaef daef-eu heu-aq, tiqkhaeq taef-aer tmqlar-awr byov-ir-eu ircuf shaqkhoeq khawr-eu mqdmr lof-aer dur-eu taefmae. Teumirnae, nawq-euq gharduq aqjeq noeqtmq duq jav te. Yeqsur-anr maqghoe maqjan nar, nawq-euq zir gharduq-aq, noeqtmq duq tiqjeq maqjav-a. Yeqsur-anr jan-awq. Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq yawdaef daef-eu daefmanr canr-awr, shirkhawf shirmanr canr-eu mae. Aqjeq mirnae nga, aqkar karzir parya daef-eu zir yawshuif ya-euq mirnae mae. Yeqsur-anr jan-eu mirnae, aqkar nar yadaef-eu zir yawshuif ya-euq tsawrhaq deuq-euq zir-aq, mqmaq maqbyav yazir shir-eu maqbaw-aer yadaef yajawr-eu mae. Tiqjawr-iq nuisar of daef-euq maqbaw ni nuisar ya of mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teunav nav-aer muiq-eu jaq-eu nuisar of-eu guiqlanq ya-eu garma ngar nawq-anr toeqmaeq naeq ngae, nawr maqha geufmawf nya lor. Heuzir taef-aer daef-awr jir mae laer, poeq-eu lawq-eu jeq heuzir taf-aer maqjav laer noeq te laq. Heuzir-anr jawr ngae-aq, tiqjeq-iq poeq-eu lawq-eu maqngeur-a. Tsawrhaq tiq ghaq 120 khof taf-aer daefjeq-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae Yeqsur-anr jan-awq. Yeqsur-anr jan-eu mirnae, daefzir yawshuif ya-euq tsawrhaq, yazir, muirzir, lamzir-aer maqaer jircoer-eu arkhof hawr-eu mqmaq maqbyav yazir-euq zir ya-awr yadaef yajawr-eu mae. Teubaqda nae Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq tiq ghaq daef-eu daefmanr canr, shir-eu shirmanr canr-eu mae. Teumirnae Yeqsur-anr ghoe janlar-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr Jarlif dawqkawq-anr anr-eu jamaeq ma. Mirnan maeq-eu khoer nawr noeqtaq ma laq? Aqcawq jancoer ghoe coer-eu tsawrhaq pyeuf-awq laer maeqnaeq-eu ma. Iqnan-aq, keuvle-euq jeq nae cawq yawghoer-anr taqbi lavcoeq taqbi lavghawq laer aer-eu garkawv maeqnaeq ma. Keuvle-eu laer aer-eu jeq-aq, nawr nawq-euq cawq yawghoer naeq-aer daef ghae luf ngae, muir-eu jeq, ja bu ja doer-eu jeq, maqtsaq maqdawr-eu jeq, yawhaiq hawr-eu yawlaeq yawca jeq, myavnav-eu jeq laer keuvle nya mae. Teumirnae keuvle-euq jeq nae yawghoer-anr taqbi lavcoeq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, keuvle-euq jeq nae yawghoer-anr maqbi lavcoeq ni aqjox-aer yajanr ta. Ngaq jeq jav mae de. Tiqjeq-aq, keuvle-eu maqmuiq-eu jeq-anr taef-aer maqhaw ni, nuijeq tiqjeq-eu arbar hawmawr luf ma laq. Nyiq jeq tiqjeq, nawr maqmuiq-eu jeq lof-aer dur-eu jeq ngaeq ngae, arbar garkawv khawf ngaeq ma laq. Keuvle-euq garkawv nymq-mr hawr-eu yawshuif shuif laer keuv baebae le-euq ta laq. Maqngeur nar, tiqkhaeq maqtaq ni pyeuflar luf keuvle luf-eu jeq-a laq. Oeq jeq tiqjeq, nawr garkawv yawyaq-anr garkawv yawhuiq lavpyeuf luf te laq. Ngaq jeq tiqjeq, nawr garkawv bymq luf ngae, aqjeq keuvle khawf gaqma laer bisiq luf ma laq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur laf-euq garkawv heudeuq-anr taf-eu Jarlif-anr anr-eu deuq dzawgeuf ma. Yawqghaq navluf yawmuiq-aer narhaq-awr dzawgeuf-awq de. Tsawrhaq nyiq ghaq yawkaq cawqcawq taf-eu yawawq maqngeur-a. Cawqcawq gar ciqtanq ciqtuv lar-eu jeq jav ngae, yaq lof-aer maqghae ni nuima pan-awr yif-eu lafkhoer ghaq bif-awr, aqjeq keuvle khawf gaqma laer aernya nar-aq, keuvle-euq jeq cawqcawq taf gar maq lav ghawq nya-a. Dawqdaq yawhuiq 17 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, cawq yawmuiq yamq lawq maqtser ni ghoer-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawbae jeq keuvle-eu maqmuiq-eu jeq-euq arbar-anr taef-aer maqhaw ni, yawmuiq jeq-eu arbar tiqjeq nav-anr khawmawr luf ma laq. Maqmuiq nga laer aerpaq-aer ghae-eu jeq keuvle ngae, nawr nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr aqjeq aqjox-aer janrnaeq-eu laer le. Yeqsur aqjox-aer janrnaeq-eu nga. Yeqsur-aq, aqyawf-euq maeqshi jav-eu laqkhaq caer-eu jeq baqdanae shafdawr-eu jeq-anr maqshar noeq-aer, aqdui gharduq lafyaq khoertav kamr shirdan naeqlaf-eu mae. Aqdui khawf, aqcawq-euq gharduq daq ga-eu jeq-anr maqshar noeq ni, aqcawq Yeqsur lafkhoer muiqlar jaqlar ni sharnoeq-eu tsaq mae. Heqbyaer yawhuiq 12 yawnyir 2 lafkhoer aer-eu, aqdui-euq myavnuiv Yeqsur-anr khawtsov taqkar-eu. Aqdui Miqyaer-anr ardanq bae ngae nae arsaq saqngae keuvni jan-eu-aq, Yeqsur baqdanae ma. Aqyawf lafyaq baqdanae nuima maqcawv-a. Aqyawf-euq maeqshi javluf-eu laqkhaq caer-eu jeq baqdanae, lafyaq khoertav kamr shir-euq daq ga duidui-eu jeq-anr aqyawf khanq maqlanr-a. Nymq-mr aqyawf Miqyaer-euq dzoeqdzaq nuirmanq armar paw nuirluf mae. Aqyawf arnavni yadaq dzeur yaf-eu gar sharnoeq hawsher. Aqyawf-anr muir-eu iqbax zaqdeuq-euq laf-anr aqyawf arnavni yadaq-eu nga. Khoermirnae, nawmaf nuima baq-awr Miqyaer-anr jan-eu jeq-anr taq byaerdzae. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf iqbax-anr deuvcae cae-eu khoer-aq, shir-eu artiv-anr maqkeuv-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq aer-eu, nawr maqmuiq-eu lof-aer dur-eu dawq ngaeq ngae, arbar garkawv khawf ngaeq ma laq. Heqbyaer yawhuiq 12 yawnyir 5 lafkhoer aer-eu, aqda deuq yawqha-euq zaq-anr maeqnaeq-eu lof-aer, Miqyaer nawmaf-anr maeqlaf-eu dawq-anr nawmaf ngaer maqlor. Aqyawf aer-eu, Ngaqli-or, nawr daeflaeq-eu mirnae, Sanqpaq Miqyaer maeqngae tsov ngae, yawmuiq paq-aer narhaq geuf-awq. Aqyawf nawq-anr yuiv-awr maeqngae, nuima taqbaq, nuima taqcawv. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer gaq-eu ghaq-anr maeqpar tsovpar naeq-awr, yawf-eu zaq laer sawr-eu ghaq-anr aqyawf diqpar jawrpar-eu mae. Nawmaf yadaq luf-eu jeq-anr, aqda nae diqpar jawrpar naeqlaf-eu jeq lof-aer sawr-eu lafkhoer or-awr daq-awq. Nawmaf yadaq-eu khoer-aq, Miqyaer nawmaf-anr aqyawf-euq zaq lof-aer sawr-eu sarkir pyeuf-eu mae. Aqyawf-euq zaqdeuq-anr diq-eu lof-aer nawmaf-anr maqdiq nar, nawmaf-aq, aqyawf-euq zaq mar mar ni maqngeur-a. Ghovbaq lafnyir paw-euq zaq-anr dur-eu mae. Aqdui-euq zaqbaw aqda deuq khawf, aqdui-anr diqlar-eu mae. Aerkhawf, aqdui yawqha-euq aqda-anr yawzeu baw-eu ma. Tov-aer ngeur nar, mq khoertav jawr-eu aqdui-euq Aqda pyeuf-eu Miqyaer-anr aqdui arnavni yawzeu baw paq-aer daef paq-aer ghae-eu nga. Aqdui-euq zaqbaw aqda deuq aqyawfmaf nae noeq-eu tsaq mae laer noeq-eu lof-aer, aqdui-anr tiqkhaer larkhaeq maeqpar yuivpar-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-aq, aqdui-anr maeq-eu yuiv-eu khoer-aq, aqdui gharduq muiqni mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqyawf lof-aer bimuiq bishawr lar-eu gharduq mr-eu mae. Aqdui-anr khaeqnaeq khavnaeq laf gar yadaq ngae, aqdui-anr binoeq saqlaq gar dur-awr, laqkhaq maqcaer nya-a. Aerkhawf, khoerlof-aer bikhaeq bikhav-eu tsawrhaq, arnan yawtsaq yawdawr dawr-aer daef-awr nuisar of-eu guiqlanq ya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, zaqdeuq tiqjeqpaq mrlaeq mrbanq ngae, Aqda deuq diq-eu aqjeq mirnae diq-eu le? Gaq-eu mirnae diq-eu mae. Maqmuiq-eu jeq maqbi mrni bipar-eu gharduq diq-eu mae. Garkawv smr jeq tiqjeq, keuvle-euq garkawv nymq-mr hawr-eu yawshuif shuif laer keuvle-euq jeq pyeuf ta laq? Maqngeur nar, tiqkhaeq maqtaq ni pyeuflar luf-eu jeq-a laq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heu nyiq jeq tiqjeq, tiqjeq tirjeq maqdur-a. Aerkhawf, heu nyiq jeq luf cawqcawq gar tanqciv tuvlar-awr lavghawq lar nya mae. Teubaqda nae ghaqler ni nuima gm-awr laejae-eu nuima ya'anr mae. Garkawv oeq jeq tiqjeq aer-eu, garkawv yawnyir-anr yawhuiq lavpyeuf luf te laq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghoer-eu gaq-euq lafkhoer dawrcoeni ngaeq-awr, garkawv gardzaq shawq-awq. Narkhan paw ja bu ja doer-eu jeq taqbi jav. Dawqdaq yawhuiq 11 yawnyir 13 lafkhoer aer-eu, cawdoer iqdaeq iqcae lavmyaq-awr, dawqsav savkhoeq-eu jeq nuima lavghawq-eu mae laer aer-eu mae. Teubaqda nae yayanr mae. Cawq yawghoer-anr lavghawq lar nya-eu mae. Cawqcawq ghoer-eu yawr khav mae. Aerkhawf, cawq lavghawq-eu-aq yawr awq-a. Erpersu yawhuiq 4 yawnyir 13 lafkhoer aer-eu, aqdui dawqtawvluf jan-eu jeq lafkhoer maqaer, Miqyaer-euq yaqyo-anr siqnya-eu lafkhoer maqaer, nuima tiqsiq taef-aer taqnya lar taef-a. Jan-eu jeq lafkhoer aqdui tsawrkhav khavlar-awr, Kali byan-eu lof-aer aqdui khawf byanlar taef-a. Garkawv ngaq jeq tiqjeq aer-eu, nawr garkawv bymq luf ngae, aqjeq keuvle khawf gaqma laer bisiq luf ma laq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq heu-aq, yawqjeq yawqnavluf navmaqtser poeqdzaeq mae. Teumirnae nawr nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-euq khoertav muiq-eu jeq maqmuiq-eu jeq keuvle-eu lawkhawr khawf, gaqma laer aernaeq-awr bisiq nya-awq. Tsawrhaqzaq gaq-eu sarjax iqgar yamawf-awr jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq Irsaqyaq maqtawq-a. Dawqdaq yawhuiq 19 yawnyir 22 lafkhoer aer-eu, 1 Gawrliqtu yawhuiq 13 yawnyir 7 8 lafkhoer khawf heulof-aer aer-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, dawqtawvluf-anr daq coer-eu mae. Dawqtawvluf-anr jan coer-eu mae. Dawqtawvluf-anr noeqtmq coer-eu mae. Dawqtawvluf-anr ov coer-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, mqmaq maqbyav yazir gmq-eu mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu jeq javluf mae. Aerkhawf, tiqkhaeq tiq yamq gmq-eu taefmae. Dawq ghawqmya jeq ngaeqnya-eu tsawrganr javluf mae. Aerkhawf, ghawqmyanrni maqkaq ma. Yasiq tsawrganr khawf javluf mae. Aerkhawf, ghawqmyanrni maqyaef-a. Aqdui nae yataq-euq yasiq tsawrganr hawr-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan nya-eu jeq-aq, maqbyan maqlof-a siq. Byan-eu lof-eu jeq keuvle ngae, maqbyan maqlof-eu jeq byov-ir jir taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Dawqdaq yawhuiq 11 yawnyir 13 lafkhoer aer-eu, maeqboeq myaf-eu tsawrhaq maqja paq-aer ghae-eu yaftaq-eu jeq jadov-eu mae. Aerkhawf, jancoer-eu tsawrhaq maqja paq-aer ghae-eu jeq yaftaq nya-eu mae laer, Dawqdaq sanqbof lafkhoer aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeurlaf-eu deuq noeqtaq ma laq. Aqjeq-eu garkawv-a, keuvle-eu jeq nae yawghoer-anr taqbi lavcoeq laer aer-eu mae. Nawr cawq yawghoer jawr ma laq. Aqdir aernar, aqdui-euq cawq yawmuiq yawshawr hawr-eu yawghoer ghaq aqdui-anr yawr gaqnya-eu ghaq Sanqpaq Yeqsur mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, yawr gaqnya-eu cawq hawr-eu yawmuiq yawghoer-eu cawq pyeuf-eu mirnae, nawr iqbax buq-ir ni naef-euq zaqkhav geuf gar nae buq-ir nyani, nawq-euq gharduq lafyaq-anr aqyawf-euq zir damq-awr kamr shirdan naeqlaf-eu mae. Teubaqda nae keuvle-eu jeq nae Yeqsur-anr gaq-eu jeq-anr taqbi lavghawq. Nawr Yeqsur-anr jan ma laq. Jan nar, zifdan ni jan-awq. Aerkhawf, maqjan-aq siq, maqkhageuf-a siq laer ngeur-eu nar, aryamq-anr maqdawq ni, nawr-ir maqjir minav-aer nae hageuf-awq. Yeqsur-anr janlar-awq. Yeqsur nawq-anr dawqtawq luf mae. Yeqsur nawq-anr gaq-eu mirnae, nawq-euq gharduq kamq shir naeq-eu gharduq, lafyaq khoertav kamq shir-euq khawf, maqsaf dawrni Miqyaer-euq maeqshi jav-eu laqkhaq caer-eu jeq baqdanae kamq shir dan naeqlaf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teubaqdanae keuvle-eu jeq nae cawq yawghoer-anr taqbi lavcoeq laer aer-eu mae. Keuvle-euq jeq laer aer-eu-aq, murjur jur-eu jeq, muir-eu jeq, lavcoeq, lavcawv, lavluf, lavsher-eu jeq mae. Heudeuq nae taqbi lavghaq lar laer aer-eu mae. Heudeuq yawqnan navluf Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq deuq-anr jawqluf mae. Naef Saqdaq tsawrhaqzaq-anr lavcawv-awr, khaq-eu garma-anr bican-awr, yir bidaef jir-awr, aqyawf naeq-aer daqoq siqbuir lanma-anr bi shaqcaw le-eu laer taef-aer pyawqluf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.